Ukucamagusha kubulela ukunqula kuthandaza sibhekisa kunikeni nabantu abasithumayo ukuthi siphathe ezondaba simnandi size nazo kulo elilizwe ukwenze kubekho umuntu ofunda into ethile xa kutshona ilanga mhlawumbe abantu abasenabantu abafundisa into kulamakhaya kuba kaloku abazali bethu abasenazi into abanazo bachipe kwezondaba bachipe kuzo. Nansi into esiyiphethe namhlanje being Saturday the 10th of April 2021 iqala ngelithi imfundiso enkulu nemfundiso ebalulekileyo ingaske ngayigqithile imfundiso yaphayana ekhaya. Ungamamela obhela abathetha ko YouTube nako Facebook uthathe lantu isekhaya ufuna utshintsha izinto uzawubona sekusithiwa uyathakatha kugayida nje mntana omhle nokwenzela umuntu othi andina nenjani ebhalwe ebhodini ibhele sendizawuthatha kwa neyiphini imfundiso. Siphethe yintoni ke namhlanje ebhele? Siphethe ukuphahla, siphethe ukunqula, sithetha ngothetha nabantu abadala, sithetha njani phina xa kutheni nabantu abadala. Izimpendulo ke ezijikeleza kuyo lokho nichoyo. Sithi wena muntu ofikayo mhlawumbi ungumntu ozithandela into zakwantu, sithi suba sabaleka subscribe yena ushare ukwenze banabanye bayifumane lento. Ucomment apha ezantsi uthi ibhele ndiyithandile, hayi ibhele ikhona apho nibhideke khona. Kaloku siyafundisana ukwenjenje. Ulwazi lwesintu lulwazi olunzulu, sazi ngokwazi ngesintu. Sithi masifundisane ke bantu abahle, ungayinkonyi lena yakho kuba wena ungafuni into zakho zaziwe. Masingayitsali ke singene njengoba sithe namhlanje the 10th of April Saturday sincokola ngokuphahla. Andinazi announcements zitheni, masingene siyoncokola noMadlamini ubaphilise, intombi yangapha e-Eastern Referral eKapa. Nazi inamba zakhe uzawuzibona phayena kulanto okuthiwa yi-thumbnail icover lena yevideo. Umfonele, uyathwasisa ke kwabafuna uthwasa, uyahlola uMadlamini kwabafuna uhlola, uyanyanga kwabafuna unyangwa. Nanko ke uMadlamini sithi masingene siyoncokola naye. Akazubuya ke ubhele uthi makube chosi kube hele camagu. Camagu Madlamini. Camagu bhele. Sisaqhuba Madlamini. Kule veki phelileyo bendincokola ngokuphahla. Ngokwafana basiqhube kunye. Bendincokola ngokuphahla. Sisaqhuba ke ngokuphahla. Into esiyincokoleyo ke kula veki pheleyo besincokola izinto ezimbalwa. Eyokuqala ibingumbuzo bakuthini ukuphahla. Sakuphendula kukuphahla. Sabuza bakuphahlwa ndawoni apho sesabala i-shrines. Sesenzela lo mntu bephosiwe apho sibale khona indlu enkulu, ubuhlanti, amadlaka. Sabala iinkundla zabantu abadala, imilambo, amalwandle, amathafa, imiqolomba, iintaba, yonke nje laa ndawo yabantu abadala. Sisaqhuba ke Madlamini, sicebisa ke umntu othi imphosile le ithe part 1 makayijonge kube ngupart 2 le. Masingene ke Madlamini singatyi izidatha nexesha labantu. Sizawuqala ngento ethi ke Madlamini, njengoba sithethe ngezindawo ekunqulwa kuzo, because neligama lophahla mose ayilo gama lethu sithi kunqula, kodwa sekuxhaphake lona ngoku umuntu abuza uba ndiphahla njani kanti kuthiwa kuyanqulwa apha. Nanku umntu ke Madlamini uthi mna ndiyayifuna into yokunqula okukuphahla, kodwa into endibethayo apha ekhaya sekushiyeke mna ndiyinkwenkwe apha ekhaya. Ndiyakwazi unqula ndim ndedwa kweli khaya ohoye izinto zamasiko. Simcebisa simthini lo mntu Madlamini? Uthi yena akakolungi, uhlala nabantakwabo abancinci kunaye, odadewabo abancinci kunaye, usekwinqanaba lobukhwenkwe kodwa mdala. Uyakwazi lo mntu umako kwabe emaxhantini anqule? Camagu bhele, ndibulele kwakhona ngethuba. Kusile bantu bonke kwindawo ngendawo abantu abahleli kuzona. Sithi siyanivusela ngale ntseni yanamhlanje singamathongo sisonke, sisithi yangangathi ngale sifundiso sanamhlanje kube nokukhanya nokukhululeka kwezinto ezibiza izibopho phezu kwempilo zabantu abantsundu. Bhele uza nomba apha futhi ndikumamele napha kupart 1 ukubana uzibekile izindawo ukukhawulelana nathi. Ndibulele ke ngolwazi lwakho olusoloko lithe vetshe futhi it's always giving us a guidance and a way forward ukubana izinto fanele sizilungise kanjani na. Bhele lo mba uza nawo
ukubana nansi umntana akazange wangeniswa ekhayeni ngokuthiwa welukile, ngakumbi ke phakuthi kwaXhosa, ngoba singabantu abakuthandayo okanye abakuhloniphileyo umba wokweluka. Kuthiwe ke ngoku inkwenkwe inemigama ethile. Ukhe wathi omnye umntu kuFacebook iyakhatshwa na ngenkomo iphinde ibuyiswe. Bahleka abantu bathi hayi bo, ikhatshwa xa ibineenkomo ezithathaphi. Wathi omnye bizeluswa ngubani ezi nkomo sezide zibe khona nje ngoba beziseluswa yile nkwenkwe. Ithi ke ngokubhele le nto isintu sethu akufanelanga uba sisenze sibe nzulu, futhi ngamaxesha amaninzi unyango lwemveli siyaliqinisa thina bantu. Kodwa ke nathi le nto siyithethe kookhokho ngendlela zabo, ngoba bona babekhona, babehlala apha ezindlini zabo, bahambe bayokhangela imfuyo yabo baphinde babuye. Ukuphendula ke ngokubhele ithi le nto, lo mntana mos uyinkwenkwe ngumntana wasemabhileni, uzawuthetha nabantu basemabhileni. Bayamazi ubana lo mntana wabo yinkwenkwe wasemabhileni, kodwa bayamazi uba lo mntana wabo wayeyenzelwa imbeleko, waziswa esemncinci phaa emabhileni. Ngamanye amagama ke Bhele, mna ndifuna ukuthi loyo mntana lowo ngumntana onelungelo lokubana angamiswa, kuthiwe kuyena ngabantu abangakuba badala sekushiyeke le nkosana apha phakathi kwekhaya. Ifana naxa kuthiwa uyinkosi, uyinkosi izawuthi xa ishonile ibisenomntananyana noko osesezantsanyana. Kwakuthiwa phaa kwezinye ii-tribes, ngakumbi phaa phezulu koomaLibya nakwezinye iindawo apha eAfrika, lo ongumfana noba unangaphi uthatha isitulo soba beyinkosi yokhokhela, ngokuba ukhona ungumfana futhi usakwazi ukuthetha, uyamazi urayithi norongo. Lo mntana lo unelungelo lokuba aqhube aphathe akhokhele abantu. Ngamanye amagama ke Bhele, ewe umntana onjalo oyinkwenkwe uyakwazi into yokubana acelwe, kuthiwe khawuyoqhumisa impepho phaa, ukusixelele mani, ukusicelele phaa komkhulu nookhokho ukubana kukho ingxaki ethile, okanye usibulelelele ngengxaki ethile, ngoba akekho omnye umntana, kugcwele amantombazana apha. Asinayo omnye umntana ongumfana esingamthuma. Nanku kodwa endlini ukhona, qha nje sijonge into yokubana lo mntana akalukanga. Futhi lo mntana umbone Bhele ngumntana apha onomoya ozinzileyo, ngumntana apha ohloniphekileyo, ozihloniphayo naye. Kube ubona utata uBhele okanye utata omncincileyo, wow, hayi mntakabawo sekuhamba nje isithunzele. Kodwa kuba kuthiwa welukile, sifuna uba makuthathwe utata omncinci lo usisithunzele ongasaboni into, ongasava nto, kuba kuthiwa welukile, kuthiwa makuyothetha yena. Amathongo ajonge nje athi wow, ubani nalo mntu, kodwa nanku umntana uyaphila futhi angakwazi uthetha into evakalayo. Njengoba ke umzekelo ndihlala nonyana amapha Bhele, xa ndithi ndenza into yokugeza umntu, lo mntwana ligedle elincinci likhawuleza lifake isandla kuqala ukuthandazela okanye ukublesa le ndawo okanye la manzi ndizabe ndiwasebenzisa okanye loo nto ndizayisebenzisa. Nto ndibe nexhala xa ndifake iyeza elitswebayo, kodwa laa mntana limtswebi iyeza elitswebayo. Kungento yokuthi umoya wabantwana uyaphila. Masiyekeni uvala kuba sisithi hayi ngumntana oyinkwenkwe, akumelanga uba angene endaweni ethile. Ngabantu bakokwabo aba azawuthetha nabo. Camagu Bhele. Camagu Madlamini, I like the emphasis ethi ngoku beyinkwenkwe bephila ootatomkhulu bakhe, babemazi uba yinkwenkwe, bengamthathi serious, bemmamela, bemthuma, bemkhangela kwa befuna umsebenzisa. Nangoku usafuna uthetha nabo, ucela izihlangu, ucela impilo kamamakhe, utata makabuye eRhawutini, uyacenga umntana. So ndicinga uba mna nyhani Madlamini, uzawuthini ungangeni kumaxhanda koko abathethe okanye umapha ukuya edlakeni athethe khona uba yinkwenkwe. Sigqithe Madlamini, nantsi enye into ethanda ukwenza kubekho ukubethabethana kwezimvo. Abantu abangoomama masingayithathi ke ngosibuza uba lo mntana uyintombazana uyakwazi na ukuphahla, umzekelo uyakwazi uya kwezi ndawo. Masibuze lo mntana uyintombazana usexesheni, njengube sexesheni uyakwazi na ukuya kumadlaka ootatomkhulu bakhe ayothetha? Uyakwazi uma phambi kwamaxhandi akho kwabo athethe esexesheni? Camagu Bhele, yabona ke Bhele, ndiyayuthanda lo mbuzo wakho, futhi ndiyayazi uba abantu abaninzi abasebenzisa amayeza bazokhawuleza bathi hayi makasuke ecangwe ndawo yethu uzawusimoshela. Apha sithetha ngomntu ofuna uyophahla Bhele, ukuyocela ukuthetha, ukusa umlomo phezu kwabantu bakokwabo.
vele xa usexesheni ungumntana kutsho ukuthi uyaphila, imzimba wakho uyakuphilisa. Sikhula ke vele sixelele uba susondele into endaweni ethile, ungayi noyosenga xa usexesheni, ungaliseli ibisi. Ibizizinto ezo zokuthi nje uhlale ube upure, kanti xa usexesheni uba sekuzinzeni komzimba. Ezinye izinto kwawena awuzenzi vele kuba uzama ukumamela lo mzimba wakho. Kungako ke vele kubaluleka ukuthi xa usekuzinzeni you-more connected. Ude wathi omnye umntu ngenye imini, yazi uba xa ndisexesheni ndlela le ndibona ngayo amaphupheni, that kuba lokhu uzinzile, you take yourself back, uzizinzise ubese you more connected, or umzimba wakho uyaphila. Vele lo mntu mosi ebesexesheni bekhona aba bantu ayothetha nabo apha kule yadini, bebemgxotha ngapha kweyadi bathi makayohlala esitratweni, andiqondi vele ebehlala apha ekhaya nabo aba bantu. Kungako ke vele ngoku lo mntu usumlomo uyothetha, makavunyelwe vele, uvumelekile ukuthi aye ayothetha nabantu bakokwabo. Ewe ke vele kukhona into yobana kuthiwe hayi endaweni ethile play game sinesizathu sokubana noko xa usexesheni asifuni ukuba usondele. Mhlawumbi kusekhona ingozi engazange ihlanjwe okanye ivalwe kweli khaya, futhi iyaziwa vele. Ngoku kusekhona ke lelo gazi elijingayo, kuthiwe hayi noko sukuya ngenxa yento ethile. Kodwa ngokomthetho okanye ngokwesimo sethu vele zizinto ezenzeka, futhi awuzuyazi bizawukwenzeka nini. Ngale meni busowuvukile uzixelele uba uyosebenza nobhele, uthi xa ufikayo kubhele, xa usithi ujonge ebedroom tyhini, hayi bonali lifikile ixesha lakho, uzawujikisa umntana womntu vele sefikile ngaphakathi, futhi nihamba niyophahla nobabini. Hayi bobhele kha umcengele kaloku ezi ndawo aya kuzo, noba benisiya emzini omkhulu uyothetha nabantu bakokwabo abamaziyo uba ngumntu ozalwe ngesimo sikamama, okumele uba ngeli xesha elithile umzimba wakhe uzikhulule. Yindalo le nto phaa kuye, ayisosifo okuthiwa yinto angazalwanga nayo. Sadalwa sisaziwa uba umzimba wakhe uzawukwenza into ethile ngexesha elithile. Ngamanye amagama ndiyaphinda vele, yekani vele umntana wasemabhileni ahambe ayothetha nabantu bakokwabo, ngoba mhlawumbe usuke eGoli ezothetha apha kokwabo, athi xa efikayo sivuye ii-tubes zakhe uba ungenile phakathi kwekhaya, zikhululeke, avuke ekuseni enexesha. Ngoku lo mntana uzawuhlala athi hayi after 7 days ndizawubuya ndihambe ndiyophahla. Uyagxothwa ke ngoku ubhelekazi emsebenzini, ngoba kaloku ebecele i-weekend. Ngoku akakwazi, uzawumka kokwabo angayenzanga le nto bekuthiwa uzoyenza ngenxa yokuba kuye wathwani wafikelwa lixesha. Hayi bo, khanimvumele bhele noko athethe umntana akhululeke, futhi ngoba abantu bakokwabo bayamazi. Camaku bhele. Maku Madlamini, uyabona apha ekhaya sesithethe zamayeza ngoku kuba udatshe kwinto ezithile. Ngokwalapha ekhaya xa sikunika iyeza sinale khombo Madlamini apha ekhaya esichitho. Kuyafuthwa, kuyaselwa, kuyaphalazwa, ininzi into enziwayo phaa. Ikhona ke ngokwesi stage xa uzawusela iyeza sikuxelela ukuba usenorhawuzelelwa ngumzimba, usenolunywa, usenoba bloated, usenoya exesheni, usenogabha, usenohambisa, yonke laa nto isenokwenzeka kuba kaloku asiyazi le nto ifakwe kuwe ikumila kunjani. Ezi zinto xa zenzeka zizawuxelela. Uzawuthi ke ngokomnye xa eqale liyeza kusuku lwesibini aye exesheni, umbuzo ngoba ndiyayekana ukwenza uba ze ndithi xa kuphela ixesha ndiphinde ndisele. Sikuxelele thini ukuba esi sichitho sifakwe ngaphantsi usinika itshansi, kanti siyasiqhekeza, qhuba ngoku usexesheni. Bendigqitha Madlamini, ndingumayezeni Madlamini, ngoku ndiyafuna iinto zamayeza nazo mandizifaka, masigqithe. Ndicinga sizigqithile zinto zabantwana balapha ekhaya abanemibuzo belapha ekhaya. Nanku ke ngoku umntu kuthiwe kuye kufunwa inkomo katatomkhulu. Tatomkhulu uthi zange ndikhatshwe. Akakaphangeli into yaphi lo mntu wenza abo-expanded public works, uyiphekha kwezi ndawo, akho mali. Uthini lo mntu ufuna inkomo, akanamali yenkomo? Makhosi Bhele, sibonge kwakhona. Bhele kaloku le nto iyathethwa, besitshilo mos sathi unyango lwethu lwesintu lihamba phezu komlomo, phezu kokuthetha, phezu kwamazwi. Xa nivula umlomo pha ekhaya nithethe, abalela ukuthula bayasimamela.
Xa ukuthathe phaa ingoduso ukutshise ebhele mani ukwenza umqombothi pha ekhaya nithi mathongo wakuthi nifikile tatomkhulu sikubonile uba ufuna umsebenzi onje. Siyacela mantu omntu abadala uba noko iinkonzo zethu zemali azikadibani. Sicela ke noko nisiphe ithuba sizanilungiselela sinivile. Sicela uba nikhe nisivulele bethunani nathi iinkonzo ukwenzela uba ze sikwazi ukwenza lo msebenzi. Azisekho iinkomo pha emaqhantini apho besizawuthatha khona. Sicela uba noko ke nisiphe ithuba kodwa sinivile. Uyava ngumoya mosi lo sithetha nawo futhi ovayo. Ifane ke naxa ungaba ngumntu lo kufanele uba uhambe uyothwasa. Ukhe wathi omnye umntwana apha sengudoktar ngoku uthi hey makhosi mina ndacelelwe ekhaya ngashunquthelwa impepho emsamo kwathiwa kumina amathongo awangiphi isikhathi ngikhona ukufunda ngangakaqedi imatric ngoko manje sendingudoktar kodwa ngoko ngangimane ngicelelwa abasafuna ukucela okokuqala amathongo ayamamela kodwa amathongo xa senisenza ii-excuses baza kundibetha ke ngoku bathi hayi ngoku sinidlala ngathi sinicelile sanenzela nina nathatha le mali beniyicelile nahamba nina nabona uba maniyokokha indlu nithenge iimoto ezinkulu siyanibetha ke ngoku ngoba kaloku besininikile sinimamele saninika. Uyacelwa bhele ifana nomuntu ofuneka ebheke ephehlweni abe kusenzima kumnzima ngempela nangenyaniso. Uyacelwa kuthiwe siyacela mathongo amahle nikhe nisiphe ithuba sizanilungiselela ukwenzela ubana nizokwazi uba niphile. Amathongo ayeva kodwa sukuthi naxa sewufumene naphaa kwezi extended public works ungabeki uphinde kwawena futhi uhlale uzixelele uba ndilinda umsebenzi upermanent. Hayi sowudlala ngamathongo ngoba kaloku avulile wena funeke ke ngoku uqhubekeke nendlela zakho. Camagu bheke Camagu Madlamini, inkolo yobuKristu ibeka lento xa ndenza umzekelo lenkolo yona yaziwayo. Ikhona indawo phaa ethi ulizwi waba inyama. Ndicinga kulena yethu inkolo kudala mosayazi lento uba ilizwi lilwe lidalayo. Andithi nasebuKrestwini kuthiwa ilizwi lathetha phezu kwenzonzobila yentontoni before bhele abhude, but ilizwi lilwe lidalayo nangokwalena yethu inkolo. Thina siphinde ke Madlamini sikholwa ukubana izihlwele zethu zihamba nathi. Njeba ndiye kulo public works, expanded public works, ziyandibona uba ndiphi. Ziyayibona le meko yam ukuba ayikaqini kodwa zifuna intetho ephuma kum, zifuna ilizwi. Ndim ke ngoku lo ungacommunicate back xa besithi bafuna inkomo mna I keep quiet. Ndiyazibona nazi izinto ziyavela zithi kufunwa le nkomo, amathongo ayavela kufunwa le nkomo. Ndim luthule uthe cwaka imali ndiyitya namankaza. Masigqithe Madlamini khe singene ke ngoku kwakukho yokukunqula okuphahla. Nanku umuntu uyabuza Madlamini ukubana ndingumendi kweli khaya, umyeni wabhubha ndinconyela ukuthakatha. Andisenakhaya litheni kuba kaloku umka kwam ekhaya bebaphela abantu basekhaya kuba mna ndenziwa owalapha. Uphahla njani umntu Madlamini othethe ezingxaki zinje? Omnye uthi kukho inyoka kweli khaya, kwanto esiyenzayo senzela le nyoka xa siyakosiyazi kuthiwa isihlwele azisekho kule ndlu. Omnye kuthiwa kuthakatha lo mama lapha, senzama uthi kumdaka kweli khaya, omnye akakwazi ukwenza nto kumdaka. And ngelinye ixesha kwalo mntu umdaka kukho le nyoka yeyomntu okhoyo ohlala kule ndlu ophilayo. Asikwazi yobiza ubhele sithi makazokhupha le nyoka. Uthini nanku umntu lapha ngaphakathi endlini? Camagu bhele ebukhosini sihloniphile njalo langa laselenge. Khehle ibuhlungu le point uza nayo ngokuba abantwana abaninzi okanye abantu abaninzi babotshwa kanye zezi zinto uzithethayo. Umba wokuqala bhele masithi ngumama wendele kweli khaya wahamba wayokuphuma inxiwa nomyeni wakhe wasebenza lo mama wokhe likhaya walimisa laleli khaya lililo. Ngoku lo tata ebekade intloko akasekho kweli khaya. Uthini lo mzi izinto zilungiswa njani umama esaphila? Ndiyathanda ke phaa kwaNkosi uZulu ithini lo ugqiba olundululeli lasemhlabeni babambise ugxa wakhe obengumama. Ingumzekelo ke wokuthi umsebenzi uyakwazi uba umiswe ngumuntu ongumama. Kaloku mos baye bathi xa bethethayo yintamo omnye yintloko. Xa intloko ingekho intamo iyakwazi ukujika-jika noko nayo ibheke phambili nangemva.
ithi ke ngoku loo nto mawungafumzi kukhona umuntu onomlomo wokuthetha. Kanti ke kaloku nilungise mani. Phaa ke ekhaya siye sithi umntu ongumama xa fike endaweni ethile xesheni elithile sithi asilela abantu bekhaya, acele ukusondela ngasemaxhantini ukwenzela uba xa kufuneke kubalwe igusha akwazi uyobala iigusha zakhe. Owam umakhulu wayezisengela inkomo yakhe futhi angene ayikhuphe ngaphakathi esibayeni ayibeke apha ngaphandle ayisenge. Uvumelekile kodwa uba makasondele, kodwa uzawunikwa ke loo migama yokuthi noko into ethile nento ethile uzungayenzi eli hlobo ukwenzela uhloniphe la makhehla ahleli phakathi kobuhlanti, kodwa sibe sikuvumela uba usondele ecangukwasemaxhantini. Lo mntu ke ngoku uyakwazi uba asondele ebhele emaxhantini. Ukhe wathi mos ngoku ubuthetha kupart 1 ubana abanye abantu bayathetha phaa ngaphandle emaxhantini, bathethe futhi bavakale bangene ngaphakathi ke ngoku xa sekukhona loo nto izawurhatyulwa ngabantu basekhaya, okanye bangene nje lo mntu uzobe eyopha abantu abadala aphinde abuye. Lo mama uzawuma phaa ngaphandle athethe enelungelo lokusondela ecangwasebuhlanti, ngoba kaloku wayecelile wasila phakathi kwekhaya watsho wathi ndicela into yobana ndikwazi ukusondela, ndingomnye wabantu abaphila phakathi kweli khaya. Kutsho ukuthi ke Bhele uyakwazi ukwenza njalo ungumama, uyocelela abantwana bakho uthi ndinabantwana basemazizini endihlala nabo apha enandishiya nabo utata okanye myeni wam kumkakwakho. Ndithi abantwana andinamntu, ootata omncinci abafuna ukusondela noodaba wabafuna usondela kuba besithi ndakutya ndakuthakatha. Ngoku ndithini ngabantwana baphethwe ngamahlaba apha endlini nam? Ndicela nifike nivele nibabonise. Uthetha ngentlonipho lo mama futhi ucelile ngokomqombothi. Nantsi enye indlela ke ngoku Bhele njengoko usitsho uba la maxhanti ke ngoku yeyi ahleli izinto zeli khaya and usaphila lo mntu. Khawukhuphume ufane nalo mama ngelinye ixesha usebenzise ezaa ndawo eziyindalo zaphaa ngaphandle. Amathongo xa ephuma ekhayeni apha ahlala khona okanye gxothwa sisimo phakathi kwekhaya, ahamba ayohlala ezindaweni ubuzibizile ke ekhehle wathi zii-shrines zangaphandle, iindawo ezinjeke ngemifula, ngemiqolomba, ngelwagcwabe okanye abanye abantu abazilamza ugqumayo kuthiwa kuselwandle, kwiindawo ezinjeke iziduli, iintaba, zonke ezi ndawo bahamba bayohlala kwezi ndawo ezinjalo. Bade bayohlala nakoozwelidala uba kwakho zwelidala, ziindawo abathi xa bemka ekhayeni bayohlala kuzona. Xa ubheke endaweni enjalo Bhele uyothetha kwanaba bantu bakokwenu, ngoba phaa uzawufika uzazise uthi ndim lo ndingubani bani kabani bani ozalwa ngubani nobani. Aba bantu bona xa ubazi uba babezalwa ngobani uqhubekeke ube seke ubiza neziduko ezi. Ndiye ndithi ke mntwini kuba ukuqala ucenge esi sihlwele sakulo mama xa ubizayo uqala uthi ndizalwa nguMatshezi, umntana owayengugama ongubani bani owayezalwa nguMantshangase, umntana owayengubani bani kabani bani, ukwenzela into yokubana bona abantu bakwaziyo ubana ungowaphi na, zabakhawuleze baqokelele amathongo la wangakulotata, ngoba kaloku uze utata akwazi unomntana phaa waxelelwa kwangulo mama wayephethe. Kungako ke ngokubaluleka into yokuba uqala ubize bona kuqala kule ndawo uzokucela kuyona, ukwenzela into yokubana noba uphi bazokuva, ngoba bayayazi uba ulaa mntana wayezithwelwe iinyanga eziyi-9 ngumntana wethu lo agqibombiza ngokwegama. Camagu Bhele, bebonke ke umntu onengxaki, zinganintsi iingxaki ke Bhele ezingenza uba umntu angakwazi ukuthetha phakathi kweendawo zakokwabo, mhlawumbi amathuna kokwabo amoshiwe okanye agangelwe ngokwesizulu. Awuzuyothetha endaweni egangelweyo Bhele, kodwa noko xa uphuma uyothetha noba uthethe phezu kwesiduli, eso siduli siyoba lithuna elikwazi ukumameleka ngoba lokuhlala imbovane. Siyanqula ke Bhele nakwiindawo ezinjalo ukwenzela uba ukwazi umamelelelwa, uviwa ngamathongo akokwenu. Athi omnye umntu hamba uyophahla endaweni eneendlela ezidibeneyo, ngoba ubazi uba bantu bayaphi bathini, kwenzela uba noba bathi gqingaphi na ukwazi uba bafike badibane nawe. Loo nto ke Bhele ithetha into yobana nangaphandle kwekhaya awunidi khaya qha ukuze ukwazi ukuthetha nabantu abadala. Camagu. Uthatha into ezimbini endifuna ziphinde ndinyathele phezu kwazo. Wathi omnye umntu kum, uyabona Bhele, njengoba uzalwa ngumamqoqo nje, leyo nto sisho ngayo, yiloo nto ufuna uqale ngayo ixesha elininzi.
kuba sisho kungenzeka lo bhele uzibiza ngaye ayingotatakho. So utata ungangabi sho ngaye kodwa umama yena usho ngaye. Ndiphinde ndithande le ndawo yesibini endinabantu ngabantu. Omnye uzawuthi xa ethonga athonga uzwelidala ayichaze le ndawo abantu abadala bayazi hayi mani le ndawo yile sagxothwa yi-trust kuyo le uyibonayo wena. Le ndawo itshoyo nam ndayiboniswa ngutata omkhulu. Abantu abadala bayabuyela kwezi ndawo zabo. Masigqithe ke sikekelela ekuyeni ekugqibeni. Bendizawubuza ke ngoku nanku umntu uhlala ngaphaya kuloo ndawo, uhlala kwezo what heights, urente kuloo ndawo eownwa nguTrafalgar loo khampani. Omnye urente kwaBhele, uhlala apha emabheleni sitshisa impepho thina sithini. Lo mntu uyakwazi emadlamini njengoba erente apha emabheleni, masizenze zibe mbini. Omnye urente emzini, uyakwazi utshisa impepho kulo mzi uvumelekile. What about lo urente kuloo block of flats eownwa yiloo khampani yamagqwetha? Camagu Mthanjiswa. Kaloku le nto ndiyithanda ngoba uza nayo ngemibuzo emibini. Owokuqala ngumntu orente kwaBhele futhi uyamazi uBhele bayakwazi ukuthethisana. Owesibini ngumntu orente apho kungaziwa nobana yayokhiwa ngubani le building kodwa ibhodi ithi xa ibhaliwe phaa ngaphandle ibhalwe Rasoul. Uqonda uba kukwaRasoul mhlawumbi apha ngoba kaloku yeyilaa khampani yayokhe ezi flat yayiqeshiwe. Bhele bantu abaninzi ke ndikhe ndibabone kakhulu baqhumisa impepho. Heyi Bhele baqhumisa impepho emva komzi banxuse phaa emabheleni. Phaa emnyango phambili kusemabheleni kuqhunyiswa impepho phaa kucengwa into zabo ngendlela zabo. Wena apha emva ucela uba makukhanye nawe uqhumisa impepho kodwa phaa phambili akhange ucele. Le nto ithi ke ngoku khawukuthi xa uhlala emntwini noko ongumntu ucele uthi ndingumntu okamoya okufuneka ubana khe ndizimamele khe ndithethe nabantu bakwethu ngamaxesha athile. Ndiyacela wethu Bhele ubana undivumele phaa kum ndikwazi ubana noko khe ndiqhumise impepho ndikwazi uthetha nabantu basekhaya. Akuvumele uBhele ngomlomo athi ayakho ngxaki. Mathongo akuthi thina boBhele apha endlini sihlala noMadlamini. UMadlamini unxuse apha emva uyaqesha. Noko ngumntu ofuna ukuba akwazi uthetha nabantu bakokwabo. Siyamvumela ubana noko akwazi ukuthetha maBhele. Ze ningamlwi kwizicelo zakhe. Ngumntu esiphilisana naye apha eyadini. Uyavucela uvunyelwe. Kube khona ke ngoku futhi ndiyayithanda lo mbuzo Bhele ngoba ndikhe ndathi iTV ayonto endifanele ndiyibukele kodwa ndikhe ndidlula apha eTV-ni kumabonakude ndava into enje kuthethwa phaa ngoba lo mama kuthiwa uthi lo tata mna bendikunike indawo yokuhlala. Khange uthi kum ngoku uzawuconsulta abantu unyanga abantu apha endlini yam, mna bendikunike indawo yokuhlala. Ngoku lo mama unestress sokubana ndenze njani ngoba abantu bakokwabo bona ngoku bangenisa abantu bamane mabahlanjwe baklinwe bathini kule yadi yalo mntu ungakhange aqeshelwe acelelwe indawo yoba asebenze abantu. Loo nto ithi ifuna ukuthi khange athethe kakuhle. Bekumele uyile kaloku wathi hey njengoba undinika indawo yokuhlala ngoku ndinale ngxaki ndicela into yobana noko xa umane kubona abantu bengena uzungethuki mani kunabantu abacela uba bangene bezofumana into ethile kum. Ndicela uba undivumele. Avume uBhele. Okwesibini ke ngoku uBhele nakuhlala kwaYan van Riebeeck okanye kwibuilding yakwaNtontoni yakwamlungu. Hayi Bhele mani khawukhe uzama ubana noko phaa ukhe ungaqhumisa impepho ngoba awazi uba bekuhlala bani ngaphambi kwakho. Ngoba mhlawumbi bekuhlala phayana uSumeya weNdiya futhi ebenezinto zakhe. Ngoku apha endlini umane ubona izithinzi zigqitha uqonda uba wena lidlozi lakho kanti nguNtontoni kaSumeya mhlawumbi wayefele phaa okanye uSumeya yena wayefele phaa kulaa flat. Khange ke ngokule flat uyazise okanye uyilungise ngendlela efanelekileyo uba uqala uyihlambe uyitshayele uyilungise ukwenzela uba nayo imiphi imimoya ibikhona iziphume ngaphandle. Thina abantu batsha sivele singene nje endlini sithi xa into zethu sezingahambi kakuhle sithi xa sifika kwaMadlamini athi uMadlamini awuphahli phahla okanye sifunde kuYouTube uba kuyaphahla sithathe nantsi impepho into kuthiwa siphahle ngazo senze nathi phaa phakathi phaa endlini yakwaYan van Riebeeck. Ithi ke ngoku le nto khawukhe uthathe ke ngoku amanzi kuphela ukhe uthathe ikhandlela ke ngoba yinto yakwamlungu kakade
ukhe uthathe ke mhlawumbi ke isinefu, ngoba ikhona omnye umakhosi endimaziyo usebenza kulaa ndawo yenza izinefu, yinto eyenziweyo. Ukhe uthethe ngazo kuphela, ungakhuqhumisa impepho kuqala, ngoba kaloku awuyazi uyiqhumisela bani le mpepho. Ifane nobana kuthiwe uyathandaza ke Bhele, awubizi aba bakokwenu kuphela, kodwa ubiza iingelosi namathongo onke we-universe ukuthi asondele kwenu. Noko ke ungakwazi ukuthetha kanjalo, kodwa khawume ngokuqhumisa impepho kanti uzwa impendulo efikayo isikwasuka kule mpundulu okanye kwesi sithunzela siphila apha endlini. Hayi Bhele, noko ndiyayicelela loo nto abantu abakuthi kungakho izinto zide zingenzeki zikhanye. Umntu ngaske aphume naphandle ke akhangele ubana kukho umfula. Sekumandi ngoku ukwenyuka intaba sesiyenza njengento obumnandi ngathi siyahayikha. Khawukunyuka intaba mani, uthi xa ufika apha phezulu ukuphahlela aba bantu bakokwenu ubacele kakuhle ke ngoku baqhumiselele. Ungatshisi kodwa ke intaba, ngoba lo ecotherapist ndim okanye unomvelo lundim uyoxabana nawe, kodwa uyenze le nto ngokwentlonipho, ugqiba kwakho ugqume kakuhle okanye uvale kakuhle ukwenzela uba ungaboni omnye umntu uba ubukhe waqhumisa phayana. Napha ke mhlawumbi ububheke kwiikheyvi ezithile, khawukuthethe ngoku uhambayo mani le nto ufuna uyithetha, okanye noba ubheke emanzini uhlale phaa phandle. Ndiye ndithi umntu uyazi ungahlala phaa kukho abantu abaninzi, uthethe nje nolwagcwaba olu okanye amanzi la, bayakuva futhi bakhona, bavuyela kwa uba usondele phaa ukuthethe nabo kunokubana uqhumise impepho endlini. Noko ezo zinto into ebalulekileyo ukuthi uqhunyiswa kwempepho ngayinto noko eqhunyiselwe endaweni evumelekileyo, ukuthi ke uvumela uyithengile ngamanye amaxesha le flat Bhele okanye lo mzi ngumntu omtsha, kodwa uvele ngoku uqhumisa impepho ngokuthi kukwam apha kwakho. Kaloku usahlala bani, uhlala imimoya, ngoba kaloku wena awuzibikanga xa ungaba umntana oyintombazana ubike abantu abadala ubangenise uba bakwazi uzokuxelela indaba. Okanye ke ube ngumfana uthi ndiyazisa ekhaya lobana ndizithengele lo mzi elinxeba ngoku, amathongo akuthi mawangene ngaphakathi. Kodwa nalo msebenzi uzuthi xa wenzayo uqala ucela izembe phaa kokwenu emaqhantini kuqala, ukwenzela ubana waziba uzimele umzi wakho endaweni ethile. Ngabe Bhele ndiwashwangathela ngelithi ke kubaluleka indawo le endaweni oqeshe kuyona, noko sukude wenze ngokuthi uqhumisa neempepho kodwa awuvumelekanga. Phaa ke kwamlungu awukuzibakho mntu uza kunika ipermission, phaa kufuna imali kuphela, kodwa awumazi umntu ebehlala phaa ngaphambili uba bekwenzeka ntoni na kulaa ndawo. Khawukhe ke uzame ubaqala ujonge isimo ngamanzi nje la kanonkala okanye nje ngekhandlela eluthenge kumasomaliyeni, uvuba iindaba zakho zithini na nalesi sinefu udibanise, uvuke ucele ubone ubana baphila njani naphakathi kwalaa ndawo. Camagu Bhele, bayede ekhusini. Camagu Madlamini, hayi sikekelela ukuyilahla, masilungiselele ukuyilahla ngombuzo othi ndikuvile ke Madlamini nje uba ndihlala kwezi flat nje, kudala ndixelela uba abantu basekhaya abandiboni, abantu basekhaya andithethi nabantu basekhaya abandikhangela, ininzi le nto. Ngoku ndifuna uya emanzini ke okanye ndifuna uya ehlathini, ndifuna uya elwandle, ndifuna uya kuloo ndawo ichaziweyo. Andizazi ezi zinto Madlamini, ndiyafika kwakuyo yonke le nto inale nkolo yesintu. Ndifike ndithini phaa, khawundinike nje into ebumkhombandlela, ndinqula njani kweza ndawo? Camagu Bhele, zininzi into indlela ongathetha ngazo okanye ongathandaza ngayo. Ukunqula ke kukuthandaza. Ndiye ndithi umntu makazame ukubuza yena ubana yeyiphi bhetere okanye engcono kunaye. Ukhe wathi ke ngoba ndiyakubona umoya lo wepasika usahleli phezu kwakho mshumayeli. Ndiye ndithi ke nam xa ngoba ndandikhe ndalento elagqobhoka noko linxiba ipeyinti hosi. Ndiye ndithi ke Bhele xa ndithethayo ndithi noAbraham wenyuka intaba ephethe idini elingunyana, kodwa xa efika phambili wayenento awayinikwayo. Ndithi ke Bhele ufika uthi phayana xa uthandaza okanye xa unqulayo, ndim bantu abadala ndiphethe apha kum izinto ke Bhele xa ndihambayo. Ndiphethe wena switi ngamanye amaxesha ezaa switi kuthiwa zazithandwa ngoogogo kuthiwa zi-extra strong okanye i-endamins. Omnye umntu uphethe icuba labantu abadala, abanye abantu babetshaya izinefu, abanye abantu babetshaya icuba labantu abadala eliyiboksara okanye ibhibhi okanye uqolwane okanye kwabanye abantu bade baphathe necuba elinje ke ngentsangu. Uphethe into ekuthiwa ngumilimili, lo owenza into yoba noko kubekho amarhewu phaa endlini.
uphethe into enjengoflawa, le nto yenza into yobana kuthiwa kukho isonka apha endlini, usidibanise ke ndiye ndifake nayo neyisti ngamanye amaxesha ngoba loku senyuswa yiyisti le iphinda yenze kwa ijinja. Uphethe kwapha kuwe ke bhele apha ezintweni zakho ziphetheyo, uphethe utywala ngamanye amaxesha, omnye umntu uphethe ibhotile ngakumbi kuthi kwaXhosa, naxa nje ke iyinto esasayithatha endleleni yabelungu, kodwa uphethe omnye umntu aphathe umqombothi lo ungakahluzwa xa yothetha nabantu abadala, omnye umntu aphathe isidudu esi somqombothi ngoba kaloku bengakabi nalixesha lobana ude lo mqombothi ude ube ngumqombothi. Omnye umntu bhele athathe imbewu, iimbewu zethanga, iimbewu zombona, iimbewu zengqolowa, iimbewu ze-sunflower, afake nentsimbi yako kwabemhlophe. Zizinto ezi umntu akwazi uhamba nazo. Zininzi ke bhele, abanye abantu ke bayalenyusa le nto yokufakela iladi okanye le nto kuthiwa kuhlwayelela. Omnye umntu ahlwayele aphathe nezinto azaziyo uba zazithandwa ngabantu bakokwabo, njengoba ndimazi nje umakhulu wayethanda amatamtam, aphathe namatamtam kuba yena ndiyamazi uba uthanda ntoni bhele. Omnye aphathe neenkobe, izizinto ke. Omnye umntu aphathe imali bhele. Ndiye ndithi ke le nto zihamba ngoba wena phaa kokwenu ukhuliswe kanjani, ngoba umntu umzekelo liwele uyokuxelela uba ndikhule mna kuthiwa ze ndiqale ndifake imali ekhanyayo ukuze ndingene elwagcwabeni. Athi unompilo okanye ubaphilise yena, mna bakuthi bathi akho zivenkile phaa ngaphantsi, noko ezi mali baphinde bazijule futhi ngaphandle, bacela uba ufake into abazawukwazi uyisebenzisa, balime okanye basebenze intsimbi. Ndithi ke ngoku ayikho nto irongo as long as ifunwa ngamathongo akokwenu. Bekho abantu mabhele abaphatha iimbavama okanye iinkukhu okanye amahobe xa besiya phaa ebantwini abadala bayothetha nabo. Zenziwe ke bhele ngeendlela. Omnye ndakhe ndambona eyijwila iphila phezu kologcwaba. Ziindlela zabantu ke bhele esingazuthi yeyiphi erayithi yeyiphi erongo, ngoba umntu, kodwa ndithi umntu ngasaphathe ezi zinto zizi-basics kuqala xa uyocela naxa uyophilisa ungakayazi kakuhle le ndlela. Namanzi la nawe ndiwaphathe awasendlini ukwenza into yobana bandiba naxa nje la manzi esuka kwamasipala kodwa aphume endlini yam, afuthelwe sisandla sasendlini yam. Ndiphathe ezo nto ke bhele, ndifike nditsho ubana mna ke ndingibaphilise kodwa ndibiza ke igama lam eli lokuzalwa, ndisithi ndizalwa ngubani bani neubani bani, into kaDlamini nentombazana kaTshezi. Bona babuya endaweni ethile, babezalwa ngobani. Bantu abadala ndizobulela ngento ethile, bantu abadala ndizocela into ethile, bantu abadala njengoko besendithethile nani ngaphambili endaweni ethile, nandenzela into ethile nento ethile nento ethile. Ndinivile kodwa ndinivisisisanga kakuhle, ndicela uba noko niphinde nisondele nindichazele ngakumbi ubana nithi nifuna ndenze njani na. Ufike uthethe elo hlobo ke bhele, ube sowusithi noko namhlanje ndize ndizoniphathela. Bantu abadala andikwazi uyongena phakathi kwamaqhanda asekhaya ndiyonenzela okwangoku umsebenzi lo wombulelo, kodwa ndithi mandikhe ndizonipha apha elwagcwabeni okanye apha emfuleni, ndikhe ndiniphe uba noko ndihlwayele, ngoba kule ndawo ndikuyo noko ukhona umkhi ovulekileyo. Ndizawufika ke ngokwekhayeni ngoDisemba ndinenzele into efanelekileyo. Ufike uthethe le nto ingaphakathi ufuna uyithetha ke bhele, ubese uyabapha abantu abadala. Zikhona ke nalapha iividiyo ezibonisayo ukuthi abantu bangenza kanjani, kodwa ndiye ndibacela abantu mani mabangamane bejwila. Ufike ujwila ubuthatha isineyifu umane usijwila, ndivele ndibone ndingumntana umane umntu omde ekurhalisela ngeswiti, nawe umane ugwencela ufuna urhabula le switi. Noko xa upha abantu abadala galela le nto ufuna uyigalela esandleni, uyinikeze kube kanye, ungamane ubaresha bahlabise inyoka ngoku bemane bezothatha esi sineyifu, ngoba kaloku usikha kancinci kancinci umane ubagalelelele. Camakubhele. Hayi, uqhubile ntombi yakwaTshezi. Ndicinga amadlamini masikekelele kuyivaleni ngokuba sibuze ukuba ikhona na enye into ocinga ubana ibalulekile over and above le mibuzo kabhele, oqonda uba abantu bathanda ukuyibuza okanye yinto ekujikelezayo. Sibulele kwakhona qunta ngethuba lonke. Ekugqibeleni kwam nokuvala kwam ndifuna ukuthi ke abantu abamzontsundu, xa nifika kwezi ndawo there are signs and there are things that are telling you ukuthi le ndawo ayisaphili, noba kuthiwa lulwagcwaba kodwa ngoku le ndawo kuyona nayo ndawo ephilayo. Ndikhe nathi ndifike elwagcwabeni ngenye imini ndibona abantu bayabhukuda apha eKapa, kodwa kugcwele ioyile emnyama ebrown
xa ulijonga uba akusaphili ndawo, amdaka ngoku la manzi. Kodwa abantu basakuthi basayokhupha isikhwakhwalala. Sesiphi esi sikhwakhwalala usikhupha phezu kweoyili, ngoba kaloku ngoku hayi uyasipaka awusasikhuphi. Uthi xa ufika apha ezantsi amanzi igwebu alimhlophe, athi omnye umntu kuthiwa ngabelungu elaa gwebu, kodwa ulibona uba alikho mhlophe nje, limdaka, lingcolile apha ezantsi, liyakuxelela uba le ndawo ayisaphili. Ngakumbi kwabantu ababheka emfuleni okanye emzini omkhulu othuleyo, uthi xa ufika phayana bhele kukhona nengubo, kugrini nje, uyabonakala uba woye akusaphili. Athi omnye umntu hayi kuyaphila, ndizawufaka apha, izawungena apha ngaphantsi kukho amanzi. Uyawabona nala manzi, okanye sowubona lo mntu ogqumileyo. Omnye umntu awuthi hayi kugquma abantu abadala. Khawukhe uyijonge ngamanye indawo, ngoba abantu abadala badibani nendawo engcolileyo. Ngoku wena ufika uthi uyophahla endaweni engcolileyo, uthi ungena emaqhantini akokwenu ubona iimpethu zijikeleza apha emaqhantini, kodwa ubhizi uyonqula phezu kwala maqhanti aneempethu. Hayi bo phele, khawukhe usijonge indawo. Abantu abadala bathanda indawo engcolileyo. Uthi ungena kuloo ronta wakokwenu, xa ufikayo inkunkuma igcwele ime ngomzantsi kwendlu. Awukwazi nothatha umtshayelo lo uqala uyitshayele kuqala, kodwa ubhizi uyanqula phakathi kwendawo emdaka. Awahlali abantu abadala endaweni emdaka. Uzawuthi uyile kwezi ndawo zonke wathetha, kodwa wafika wena ufika endaweni emdaka. Ufika endaweni entabeni kwikheyivu, amakhandlela siwagcwalise, ngoba kaloku bekhona ebezothwala nobezonyangwa nobezothini kulo mqolomba omnye, kugcwele amakhandlela. Ufike nawe uncumekeke lakho ikhandlela phezu kwamakhandlela ongawazi uba ebezocela ntoni na wona. Hayi bo bhele, khawukhe ke qala mhlawumbi ukukline la makhandlela, ukuwasuse. Yangathi futhi siyabacela abantu bakuthi ukuthi masizinakekeleni ezi ndawo, ngokubana zibalulekile, ziindawo esikwazi uba simane singena kuzona. Njengomntu ke wakhe waqeshwa ngapha kwindawo enjengoKruger National Park, kude kuthiwe akuvunyelwa uba masingene kwezi ndawo. Zizenzo zethu ezenza uba singavunyelwa abantu bakuthi. Masikhe sizinakekeleni ezi ndawo, ukwenzela uba omnye ozayo nee-generations after us ezizayo zikwazi ukufumana ezi ndawo zisaphila, isekwazi indawo eziphilayo ezikulungileyo uba bakwazi uthetha nabo. Ngoba ngomso sizawugxothwa phaa, sesithi ke ngokamanyange sigxothwa phaa ekhaya yinyoka kamabani okanye katata ubani. Sizama uyothetha endaweni zabantu abadala, sifike zihleli phaa ezinye futhi kungcolile, kungekho ndawo okuthetha. Siyalibulala ke ngoku ilizwi lomoya wesintu okanye indlela thina esiphila ngayo. Sibulala kwa ezi ndawo thina ezisiphilisayo. Kuloko nje kuphela bhele ndicela into yobana abantu bakuqaphele xa beyophahla. Noko ungaphahla endaweni engaphiliyo, uzama uyijonga indawo icocekile na. Kwecamagu bhele sibulele kwakhona ngexesha lokuba siphinde sidibane. Sibulela kakhulu singoDlamini, singoTshezi, singoNyawuza, singoRhadebe, singomthimkhulu. Siyacenga njalo kuwo wonke amathongo of the universe. We greet you all from all sides of life, and we say may the Lord namathongo onke akhanyayo anikhanyisele maxesha onke. Camagu. Iphi nale nto yam ndathi ndiyacofa ivumi. Camagu Madlamini, hayi masingagqithi kule kona, sizayiyeka ilale, masibayeke baqhubeke bayoklina. Uthi uMadlamini ngenye ixesha nje basizophahla nje kulo mfula sigibisele ezo nkukhu zethu, kanti sifida le nyoka kabhele ayihlalise kule ndawo. Ngenye ixesha uhamba wena uya kuloo kona yakho, kanti omnye ebezokwenza yakhe yasebumnyameni. Siyekile ke Madlamini yalala, sizawuphinde sidibane ntombi enkulu xa izihlwele zivuma. Okwa kaloku nje sithi makube chose kube hele kwabe sithumile sithi Camagu. Bayeti.